Vivim entre marges como las paradas dins las blancas páginas d'un llibre, atapeïdes, ordenades des que foren escrites, inexorablement fixades a ell. Per ara restaré submesa. Per això ja fou, i el present se'ns escapa. Tot va quedant fixat com un gran llibre mal escrit, a banda i banda als marges que el costum ens imposa, i al mig nosaltres i les nostres paraules. Vivemos entre margens como as palavras dentro das páginas brancas de um livro, sem sentido, ordenadas assim que escritas, inexoravelmente fixadas ontem. Por agora, permanecerei submissa, mas isso já foi e o presente nos escapa. Tudo vai ficando fixado como num grande livro mal escrito. De um lado ao outro, as margens que o hábito nos impõe, e no meio, nós e as nossas palavras.